Ich will spielen! Was? Ideo! シュバルツゼクスプロトタイプマックス！よう、私の戦闘力数は53万です。誰がマザコングか。 Mann, Alter! Ich will einen Tournament spielen! Los! Starte das verdammte Spiel! Starte! 空に輝くキラキラ星キュアスター。 Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen? 元気来いアンパンマン。OK をもらい、晴れて付き合うことになった。よし見つけたぞ。なんですってなんて許しませんわよ。おせちおせちおせち。吹き飛びなさい。響くは死の音色、奏でるは絶望の調べ。幻想楽団ノーブルベーゼ。
邪魔くさい。つまらん。次回セラフィーヌ物語第2話愛ゆえに。今宵あなたのフォーリンラブ。30点。Ich will spielen! Was? Einfach schneller! Sofort! Mann, mach weiter! Ich will abends Tournament spielen! Ah, schnelle Start! Ich will spielen! Was? Einfach schneller! Sofort! こんにちは、ボーイや。ようこそ Sabinung! セブン。我々は君の来るのを待っていたのだ。へい。Mann, mach weiter! Ich will abends Tournament spielen! Starte das verdammte Spiel! Schnelle Start! Du Hurensohn, ich werd dich umbringen! Starte! Schnelle Start! Los, friss deine Geschweiße! Scheiße!歌棒だて。ミステリアスだろ。Friss das, du Hurensohn! Oh, dieser Hurensohn schießt auf mich. Dieser Hurensohn schießt auf mich.
青空がある限り風は時を運ぶよ。勇気がある限り夢は必ず叶うよ。涙が溢れるまま Hey! Hey! 走り出せ。赤い地平線の彼方明日があるのさ。